Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotábattá loi házir óiyi. Gar tobiyot etobor thík nái. Age Allar cúkuriya, ar baade añár biyó ókkolor cúkuriya. Aijja kissú hotá hoitó mone hoór de, koumor bálai óde endilla gorí hotá hoitó mone hoór. Baiththá gorí ekkán video lamai. Onora faille fúniba, ar no faille eddur uore mikká tuli diba, muúntu zudi fore eriya. Osubida no óibo, no fúnile osubida no óibo, ar fúnile yó hono osubida no óibo. Aijja ekkán foila cúrur mazé Bangladecor muhajir kemot Zamtolir babot ekkán kiní gorí ar samainno hotá hoiyum. Yar baade zaiyóre kissú Bangladecor nagorik ókkolor babote kissú hotá hoiyum. Bazaiyóre. Hon hotá gán buli hoilé, Bangladecor muhajir kemot Zamtolir mazé aijja uggúa tahajjud nomaz foitté uiththé de éçe ARSA-r fuainde, ARSA-r gunda ókkole guli mari uggúa báiyore cóhid gorí félaiye. Sóo háttó fuain asé, gura gara, leçer feçer, endilla. Te ehón hondilla goittám? ARSA-r uore Allaye ebbe gozob nazil no goré de niki? Engori osóhai mozolum hodinore eto dhoilla torika loiyóre, eto dhoilla bahana loiyóre, engori zulum ottasar gorédde. Añára de bordac gorí no farir. Sóge dekíle báfite báfite gúm háram ói zagói. Hane fúnile hanna fam ói zaito sá. Yíanolla añí Rohingya koumore ekkán hotá hoiyum, Bangladecor muhajir kemot asé de báiyain dóri diya. Añára onora saile to ene uottú saile beggún Arkanor hók loiya. Arkanor zodi hók loiya óile, añára zetodin niki ARSA-r logu dálai no fari, etodin foijjonto añára ki gorí no faijjum? Arkanor hono kissú hañsat zai no faijjum. Hotá buzí faijjó né, bazi ókkol? Ar Arkanor hañsat zai no faijjum. Añára zodi ARSA-re zodi añzai no fari, zodi ARSA-re kiyólla añzai no faille añára Arkanot zai no faijjum de hoódde yíano onoráre hoói diya no foribó. ARSA-re kiyólla engoré ducmoni gorór uçá, en hoibó abar. Só onorá Bangladecor mazé zedún niki am pablikor bútore beggúnore no, zedún niki ódode gunda cánda ókkol asé, mane, iín beggúne ARSA-re zer fain di raikké, ARSA-ttu zer fain di raikké, tará resti zaror bútore. Tóile Bangladecor mazé azadi dec de ne, éçe gunda ókkolor uottú, sontaras ókkolor uottú hono hókumote kissú gorí no fare. Hókumotor uottún ottasar goré de íba óiye de sontaras parti zibá asé íba. Tóile ei endilla manúic loiyóre ARSA zodi hát tákile, endilla manúic loiyóre zodi ARSA-ttu zodi eganabati tákile, honodin ARSA-re zodi añzai no félaile, añára Rohingya koume hók faiyum? Honodin no faiyum. Yíanolla añára agottún zettór gunda tarár fisóttu táibo tó, tarár muúntu táibo tó, añára Rohingya koum 13 lak koum zodi ekku fúañti dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr eçé gaiththá gasór loçí asé. Ferabonottú gaiththá gas haçi haçi aní aní loçí loi loi dóre. RSO hoódde ibá ze zagat tákibo tákok, Bandorbon tók, Háñgrasori tók, zikká táibo tók goi, ze honó zagat táibo tók goi, beggún zogói. Bangladecór kunatódda tái no fare engorí, engorí baijjai baijjai tuáñra Arkanot tar gorai do. RSO hoódde ibáre. RSO ibá, RSO hoódde ibá zodi Bangladecór bútore tákiyore zodi bakkáredde zodi óile, añára Rohingya koumolla hótoranak. Añára Rohingya koumolla Israilor nam. Hotá buzí faijjó né? Bangladecór zobinor mazé no táa foribó. Bangladecór zobinottú keliyar gorí RSO hoódde ibá Arkanor zobinor mazé fadai de. Tóiyore RSO hoódde ibá Rohingya koumor nozorottún keliyar gorí fúrai dibo. Mara no foribó, haça no foribó, dóra no foribó. Beggúne baijja baijja gorí Arkanor mazé fargai dibo. Arkanor mazé fargai dile Mog adde Bormaye tarare no rakíbo, mari felaibo. Kiyólla hoór na? Ítarattú agreement asé. Ítara zodi uniform loiyóre, hátiyar uggúa hañdót loiyóre, Arkanor zobinor mazé théng diye hoilé dua, tarár kosúri. Tarár kosúri. Kiyá? Tarár ziín niki moi murubbi ókkol accíl, muruddoi ókkol accíl. Iíne Bormá loiyarde Mog loiyóre agreement gorí félaiye. Onorá deikkó, Thu Maningga fadedde. Kiyólla? Yá haré dóijje hoidé, ar zaga honomikká no dekédde, ó dheçaiyaré, Narendra Modire. Thu Maningga dóijje hoidé. Min Aung Hlaing dóijje hoidé. Buijjó né? Ítara duní zone, duní zonor de ettefak asé. Duní zone zai Narendra Modir foót dórer goi de. Hotá buzí faijjó né? Ar Bangladecór mazé ziín niki ehón uttor mulukor mazé endilla gulaguli soler, iín ó Indiyar matahate soler de. Mogor Bangladecór kissú kissú báiyainde no buzér. Hókumote borabor gorí buijjé, borabor gorí tháir faiyé. Hókumotor felain loi hókumot asé. Mogor añárar Bangladecór musolman báiyainde buzonot homaiyé de tolla. Bangladecóre sairó mikkáttu golaiyóre norom gorí félaibo. Kiyólla? Ossé Rohingya koumolla kessú tíyaibo bóli. Aró honnántu Min Aung Hlaing ikká gorí giyé de, Narendra Modire eçe giyé de, yián tuáñra kessú buzí faijjó né? Bangladece ekkán ziyán niki Bormare tat báñr zuab diyé, iín Bangali no, ítarare genocide gorédde iín, añára bordac gorí no fari, eke eke sair fañs bar, só bar dóre añára decór mazé sára loiyé de manúic. Iín e decór musolman, e decór Rohingya. Eén hoiyé de, etolla Bangladecóre yó ódode sairó mikkáttun tong gorí félaibo, India loiyóre, Borma loiyóre, Mog loiyóre. Bangladecór kessú kessú pablik báiyainde no buzér de uán, ziíne niki añálla, tuáñlla, añára kolma foijjí de iínolla Israil boniyóre tíyaiyé, añára iínoré keéngorí hána dir, añára iínoré keéngorí modot gorír. Bangladece zodi Mogore zodi Endilla honókkan besa kina no goillé, Mogottún ek mac, goni goni ek mac Arkanor zobinor mazé tái no faribó. Onaháre boniyóre aste aste ze ze decór manúic, ze zagar manúic, e zagat e zagat Mogín zagói. Zetará niki no buzér, ítara sailé añára Rohingya koumolla de, dui lomboror mazé añára Rohingya koumolla ducmoni gorér, ek lomboror mazé Bangladecór am pablik báiyaindólla, gorib gondalla, ítaralla burai gorér, ek lombor. Hotá buzí faijjó né? Ar Bangladecóttu uggúa dhoóñr president boniyóre direct Amerikanottún endilla aiccé. Añáráttu kúci ówa foredde, edún Yuhúdi ókkolór fúañti zaiyóre búçe ziti faijjé de yíanor mazé Umayyar Kobir hoódde íba, Umayyar Kobir hoódde íba zodi zitte óile íba Musolman hísabe añáráttu ekkán gorbo óti. Gorbo gorí óre hoi faijjum. Añárar Musolmanor bútore yó ódode, ita dhoóñr dhoóñr Europe country-r mazé ódor dhoóñr manúic boni, president boni óre aiyé faijjé. Yían ekkán gorbo gorí hoi faijjum, mogor yíanor mazé no honó Bangladecór ekkán bálai gorí faribó, no ekkán Musolman, ze honó uggúa Musolmanor bálai gorí faribó, no faribó, honó ekkán uggúa gorí no faribó. Luwa di luwa haçibó de, gas di gas haçibó de. Añí onoráre buzái fari né, hoi no fari? Luwa di luwa haçibó de, gas di gas haçibó de. Fura duniyai tholtholar de, Musolman lombor 1 hero boni giyói, Musolman zati íba. Kolma foijjé de zati íba, Musolman zati íba, duniyair mazé, fura world or mazé hero boni giyói. Zero no bone. Yohudi Nasara beggún zero boni giyói. Yíanolla aziya luwa di luwa haçibolla, gas di gas haçibolla, endilla president boni aiyé faijjé. Yar age yó onora ekkánolla kúci ó, añárar Musolmanor bútottun ó endilla uggúa ódode Yohudi ókkolor country mazé zaiyóre ódode búçe fura duniyair maincór sobúte uggúa president boni aiccé, añárar Musolman uggúa bái, Musolman uggúa murubbi. En hoiyóre añára kúci ói, mogor añáre bálai goríbo, tuáñre bálai goríbo, añálla ekkán abas tulíbo, tuáñlla ekkán abas tulíbo, bilkúl golot. Abas uddá kúli no faribó. Onoráre añí buzái fari né, hoi no fari? Abas uddá kúli no faribó. Te yíanolla hoiddé mor báiyain, añárattún zedún niki ór, iín beggún añárar koumor bútore, añárar Rohingya koum uggúa endilla tiger bonni duniyair muúntu añáráre cíyal banaibólla beca beci kucíc gorér, e RSO hoódde íbaye. Íbar fúañti, íbar fisóne hodún Bangladecór gunda cánda hodún tákiyóre añárar fisóne eéngorí lagi táki faijjé de. Gola tulí, holla tulí hotá hoi faredde. Ítara honó ekkán abas Arkanor bútore zaiyóre abas tulédde en no bazi ókkol. Mogor ítara Bangladecór kúle zaiyóre abas iín añára onoráre beggúnoré dóñk di di ziín niki hotá hoór, iín beggún Bangladecór bukot zaiyóre. Tarálla dóra nái. Ehón tuñí uggúa endilla abas tulí soó, tuñí ekkán endilla abas tulí soó. Ehón fúañti fúañti gola galaibó. fúañti fúañti dóri loi zaibói. RSO-re nodóribou. Kiyá? RSO-lla tabbe nái. Añálla de onolla tabbe asé. Yíanolla aññí onoráre e hotágan hoiyúm, añárattún RSO-re zeén gorí fari eén gorí Arkanor zobinor mazé foóñsai diba lagibó, kédaiyóre, tóiyoré añára RSO fúrai faijjúm. Ar noóile honó mikká Bangladecóttu tuáñra kessú gorí nofaribá, Bangladecór muhájir kemotó gorí nofaribá, ar geramor bútore yó kessú gorí nofaribá. Yíanolla añárattún beggúnottú cóorita gorí, kédaiyóre Arkanor zobinor mazé foóñsai do, ek sáptar bútore RSO nái, RSO-r nam nicán Ruáingar dilottún dúri aiyóre, ar edin matá thensen no óibo. Acá gorí tuñí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyóre yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like,